Helo gymyddion fideo 8, Daf Pris sydd yma, a mae pam fi'n trafod beth yna, fi wedi bod yn chwarae Witcher 3 ers fe ddod allan wythnos diwetha, cael lot o hwyl efo'r peth, a mae rhywbeth saffordannol wedi digwydd. Mae un o'r rhestrau hir dymor fi wedi newid, ac wrth gwrs mae pawb yn hoffi rhoi rhestrau at ei gilydd. Dyma fi fy arfa I pan fi'n rhoi rhestr at ei gilydd, ac mae angen whiteboard wrth gwrs. So, felly pido sgwennu ar y wal na, actually. Fi yn hegyn wraig yng nghyfraith, so ta waith. Nawr, dyma rhestrau yn lot o hwyl, mae pawb yn neud nhw weithiau, maen nhw'n gallu bod yn holl o wirion, fel llinellau, gweitha sydd wedi cael ei ynganu mewn ffilmiau, neu chi'n gallu cael rhestr sydd rhoi gwybodaeth iddo chi. Fi'n meddwl bod y rhestr yma o boozers gorau chi'n gallu ffindo yng Nghymru yr un eitha da. A wedyn, wrth gwrs, rhestr sy'n dod â dŵr i'r dannedd, y creision gorau o'r 80au, a chi'n gallu gweld fyna bod French fries newydd dod ar y rhestr, so llongyfarchiadau iddyn nhw. Ond nawr te, ymlaen ar sioe. A nawr mae'n amser I newid rhestr 5 gêm gorau erioed Daf Pris. Ie, chi wedi clywed hwnna'n iawn, mae The Witcher 3 yn neud yn syth I fewn. Mae fe mor dda hynny yn anffodus I mywyd cymdeithasol. Sori ferched. Mae yna elfennau fe roi gwyno amdano, ond just dim pwynt. Fel o cwyno bod gomor o gogs yn Cymru midfield neu gyrru'r Lamborghini newydd yn rhy gyflym. Mae'r byd mae CD Projekt Red wedi ei greu ar ein cyfer yn un mor swmpus, llawn a diddorol mae'n agosau at fod yn gampwaith sy'n hapus I sefyll ysgwydd yn ysgwydd efo bydau creu eraill mewn unrhyw faes. Middle Earth, Narnia, a galaxy far, far away, Gwynedd. Yn The Witcher does dim enw i'r byd fel petai, gyda'r digwyddiadau a'r stori gefn oll wedi ei seilio ar cyfres o lyfrau ffantasi gan Andrzej Sapkowski o Wlad Pwyl, ond naratif yn cylchdroi rownd boi ar enw Geralt o Rivia sy'n Witcher. Pobl sy'n hela bwganod ac anghenfilo drwy ddefnyddio hyd a lledrith a cleddyfau arian. Fi'n gwybod, cool as beep. Mae'r stori yn cychwyn mewn lle bach digon pleserus o'r enw White Orchard, sy'n rhyw fath o ardal bydd rhywun yn disgwyl gweld mwy neu lai unrhyw le yn Ewrop yn ystod o'r oesoedd canol, pentrefi bach mae'n ein fan draw pobl yn ffermio neu'n pysgota. They say witches steal young'uns. That's true. What the Emperor promise you freaks? Your own land? Like he did the elves once? Get out, all of you. We ain't going nowhere. And neither are you. They won't back down now. I can see that. Chi yna yn chaso ar ôl rhyw fenyw, tell me about it, sydd efo gwybodaeth chi angen. Ond, achos bod y gêm yma mor wych, hyd yn oed yn y bit bach cynta yma, mae yna straeon di-ben draw I ddod ar draws. A dim just fetch quests arferol, ond straeon go iawn gyda diweddglo annisgwyl bron bob tro. Fel pan nes I gorfod dod o hyd I boi oedd wedi llosgi tŷ rhywun arall lawr, a pan o'n i'n meddwl oeddwn i'n bod yn hael I bawb a rhoi cyfle I bobl ymddiheuro, diweddglo'r peth oedd gwrando ar y boi yn cael ei hongian gan filwyr lleol. Sori amdano hwnna. Cefndir y byd ar yr amser hon yw bod rhyfel newydd orffen, a mae yna campiau milwyr ym mhobman gan fod Nilfgaard, gwlad cyfagos wedi trechu Temeria, y wlad chi ynddo ar gychwyn y gêm. Wedi dod o hyd i'r ferch yn chwilota, off a chi wedyn I weddill y byd, a mae fe'n syfrdanol, anferthol ac yn llawn 100,000 o straeon bach eraill sy'n gweu I hunan mewn i'r brif ffrwd, sy'n ysfa arall i'ch dynnu yn eich blaen o hyd. Ar ben hwn nawr cynman chi'n dod draws llawer o bethau, sut gallai dweud Wel, pethau hollol Cymreig. Mae'n amlwg fod Sapkowski wedi bod yn plymio dyfnderoedd hanes a chwedlau Cymru. Mae gan cymeriadau hen ac ifant, uchelwyr neu boes caib a rhaw, enwau megis Cledwyn ac Emyr,
Mae cleddyf arian special chi'n gallu creu o'r enw Disglair, a nickname Geralt, y prif cymeriad yw The White Wolf, a mae'r nickname yma wedi seilio ar iaith hynafol y byd, ac yn yr hen dafod, White Wolf yw Gwynbleidd. Da ni yma o hyd, boes bach, yma o hyd yn oed yng Ngwlad Pwyl. Felly, be mae F8 yn meddwl o Witcher 3? Wel, fi'n amau bod chi'n gwybod. Profiad sy'n neud i fi isa tynnu trwsus fi lawr a chwarae bongos yn hapus ar fy hun. Ie, mor dda a hynny. Tan tro nesaf, boes bach, dyma Daf Pris i fideo 8. Be? Chi'n meddwl fi'n mynd i ddatgelu rhestr 5 gêm fideo gorau erioed Daf Pris? Ni ar yr internet fan hyn, fi ddim yn hollol wyllt, diolch yn fawr.